Dagi ɣer twacult-agi n Brazzaville di tmurt n Kungu, d lawan n uheyyi n yimekli. Yal wa yelha akked ccɣel-is akken ad heggin učči n wass-a, lmerqa n usaylal. Aheggi-ines yeshel. Di tazwara, ad negzem iferrawen-is, imir ad t-nezlef, ad t-nessired s waman yeḥman, ad t-nebḍu ɣef sin, imir ad nerr kullec di tcult. Ad s-nernu cwiya n lmelḥ, zzit, lebṣel akked leḥbeq. Mi tɛedda ssaɛa, d lawan ad d-yers ad t-ččen wat wexxam s waẓar n yemɣi umi qqaren manioc. Ah, yelha, yelha. Limer zemreɣ, tili ad t-setteɣ yal ass. Maca ɣlay. Asaylal yettnuz di ssuq. Imzenziyen ugin ad ten-nfilmi, dɣa newwi lkamira tuffirt. Ɣef ṭṭwabel-nsen, asaylal yettnuz s wazal n 1000 alma d 1500 n frank CFA, azal n 2 idularen. Imusnawen n tezmert, mi ten-nesteqsa ɣef ubaɣur n weksum-agi n usaylal, rran-d s uḥader. Aksum usaylal yezmer ad yeṭṭef ivirusen, gar-asen avirus n Ebola akked coronavirus, akken yezmer ad ten-yessenṭeḍ i umdan. Aksum-is yelha, maca učči-ines yezmer ad yessenṭeḍ aṭṭanen. Kra n yemdanen ur cliɛen ara deg wayen d-qqaren imusnawen, amedya d Marie Christine. Nekni s imezdaɣ n Likwala, nsett yal ass aṭas n uksum n ibekki akked usaylal. Ihi ur walaɣ ara assaɣ akked waṭṭan-agi. Limer d ṣṣeḥ yesɛa aṭṭanen, ilaq imawlan-nneɣ d lejdud-nneɣ yenɣa-ten. Ssuq-agi ḥemmlen-t medden ilmend n weksum yettnuzen deg-s. Askasi ɣef wučči n weksum n usaylal di Kungu yebḍa imdanen. Kra ttwalin-t yelha, kra nniḍen ttwalin-t d aɣbalu n waṭṭanen.